أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Terutama sekali marilah kita sama-sama berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala serta memanjatkan puji syukur kepada beliau. Dengan rahmat dan karunia beliau kita masih diberi kesehatan, kesempatan, kemudian pada saat ini kita dapat bersilaturahmi dan dapat menerima pengajian pelajaran dari guru-guru awak. Kemudian salawat dan salam marilah kita sama-sama menghadiahkan kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jam kita bosan untuk menghadiahkan salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sebabnya? Karena beliau sangat berjasa kepada kita khususnya dan kepada kaum muslimin dan muslimat umumnya. Jasa beliau yang pertama sekali adalah dapatnya kita pedoman di dalam menempuh kehidupan awak dari dunia sampai ke akhirat. Dengan pedoman itu kita dapat selamat menempuh kehidupan dunia dan selanjutnya menempuh kehidupan akhirat. Kemudian kita akan sampai kita terakhir, yaitu surga Jannatul Naim. Yang kami hormati guru-guru, kemudian seluruh sanak saudara yang berada di kampung B7 yang berada di perantauan. Menyambung daripada pelajaran yang diberikan oleh guru kita tadi, yaitu realisasinya di dalam menyikapi peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadilah kita dengar dan kita pahami bahwa kita harus menanamkan cinta kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab karena beliau sangat cinta kepada
umat beliau. Tandanya beliau cinta kepada umat beliau. Sewaktu beliau lahir dari rahim bunda beliau, belain kelahiran manusia biasa. Kalau kita lahir atau anak kita lahir menangis tak? Tapi Nabi kita menurut keterangan di dalam sejarahnya lo tak menangis. Ya. Keadaan beliau lahir itu sejuk. Nah. Kemudianlah mengucap Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ada satu keterangan, ada satu keterangan lain, beliau bertakbir Allahu akbar. Ya. Sesudah itu ucapan beliau ummati, ummati. Mau umat dah. Nah, di sini. Ya, dia nak pikir sewaktu beliau lahir, dia nak ucapkan di dalam ucapan beliau adalah umat. Ya. Kemudian sewaktu beliau hampir wafat, ya, menurut keterangan ibu malaikat maut mengucapkan salam oleh malaikat maut, malaikat Israel, Assalamualaikum adkhulu, salam sejahtera atas kamu sekalian. Dokah diizinkan aku masuk? Nah, kebetulan dijawablah oleh anak beliau, Fatimah. Ayah dia kini sedang garang sakit. Tak diizinkan masuk dah. Ucap sekali Assalamualaikum. Bagi gementar kota Madinah suara malaikat Israel tadi. Nah, kemudian diimbaulah Fatimah dan Nabi awak, hai Fatimah, tentu engkau orang yang akan masuk tadi. Tidak ya Rasul, ya. Itu adalah orang yang akan menceraikan kekasih daripada yang dikasihi, yang akan menceraikan anak dari ayahnya. Silakanlah masuk. Terus masuk. Ibu, Assalamualaikum ya Nabi Allah. Waalaikumsalam. Tanya ada Nabi, ini engkau datang untuk mencabut nyawa atau untuk ziarah? Nah, kecil malaikat Israel yang pertama adalah untuk ziarah engkau, berkunjung kepada engkau. Tapi kalau engkau izinkan, yang kedua ialah mencabut nyawa. Ya. Kemudian ditanya Nabi, sahabat dari mana bersuara engkau tadi? Dari malaikat Jibril. Pokoknya di langit yang kelima bersuara tadi. Waktu dia turun yang di langit yang kelima. Kemudian sesudah tu nak lama dia tiba Jibril. Ba'a keadaan kini rahai Jibril. Aneh ya Rasul, ya Muhammad. Sarugu labayasi. Langit, pintu langit dia baga-baga adalah. Di satu tanda kini ada arwah yang kenanya yang sangat mulia. Nah, di akhirnya dah itu nada tanya orang. Nah, kalau sekiranya wak dia meninggal, ba'a keadaan nasib umat dia sesudah kau. Itu nanya tanya orang.
kepada Jibril. Nah, itu tanda bahasa Nabi awak sangat cinta, sangat mengutamakan keselamatan umat beliau. Nah, maka akhirnya disilahkanlah malaikat Israel itu mencabut nyawa beliau. Kemudian sewaktu babangki. Nah, ditiup trompet oleh Israel, lah hancur seluruhnya, sehingga bernyawalah mati. Jo malaikat Israel mati nah. Jo malaikat Jibril mati. Nah, habis sudahlah. Bumi lah licin seperti padang laweh saya licin. Nah, maka diduklah malaikat yang merampek tadi dek Tuhan ya. Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Maka diperintahkan baik dari kubuan Nabi Muhammad. Tando nyula daftar saya sedolah buki nak dolai tentang ma perkuburan nak tentu. Akhirnya bercari babola burak dari serugo. Ada memancar cahaya dari bumi Masar di keteh. Itu tanda bahasa pusara Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya suruhlah malaikat-malaikat lain untuk membawa Nabi Muhammad. Oleh cara awak ke, hey Muhammad, ini dapat tukar dunia aja akhirat. Bangunlah. Cara awak ke. Tak ada bangun Nabi awak dah. Berganti-ganti malaikat tadi deh. Kecik Jibril, dia nak muahnya bangkit. Dia ada cara. Caranya, Assalamualaikum ya Nabi Allah. Ya, ucap salam ke nyoloi. Kemudian dipanggil lagi Jibril. Dari panggil oleh Jibril, bangkitlah Nabi awak. Yang baru tanah dari kapal laut itu tanah Masar. Sampai sesuai dengan kubuan Nabi awak gini di Madinah. Pak gini ke Jibril. Inilah bertukar dunia aja akhiratnya. Ini awak berada di padang Masar atau waktu kita berbangkit umat seluruh. Nanti pikir ada Nabi awak waktu itu di ummati. Umat juga nanya pikiran. Akhirnya dibawalah Nabi awak kepada satu tempat yang telah disediakan dengan peralatan yang lengkap. Akhirnya baru dibangkit seluruh manusia dan binatang. Dari sejarah kau kita dapat pemahaman bahwa Nabi kita tu sangat cinta kepada awak. Cuman awak ragu nak? Ya. Di bawah cara memberi cinta kepada Nabi awak, adanya tunjuk demo awak mama. Ada satu hadis, man ahya sunati fakat ahabbani. Hadis ini. Wa man ahabbani kana ma'iya fil jannah. Sia-sia orang yang menghidupkan sunnahku, kata Rasulullah, sesungguhnya ia telah cinta kepadaku. Sia-sia oranglah mencintai aku,
Sesungguhnya mereka nanti seratu aku di dalam surga. Nah, di mencintai Rasul ga adalah sange gadang faedahnya kepada awak. Nah, untuk itu marilah Pak Kecek guru awak tadi, mari kita hidupkan sunnah-sunnah Rasul tadi. Pada saat inilah nyo tinggal orang. Nah, awak ulama-ulama nalah tahu kan taklah bersatu lerah. Dek karena pengaruh lingkungan, dek karena pengaruh budaya-budaya lain. Dah tinggal nan manfaat kepada awak. Nah, contoh naringan selu, anak sunnah, doa anak dikatakan sunnah. Sunnah adalah kebiasaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada kalanya itu ibadah, ada kalanya itu akhlak, ya, betujuh akidah. Nah, contoh kita balik tentang akidah. Sewaktu Nabi kita didatangi oleh orang musyrik Makkah, kerana Allah gak banyak je pengikut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dah diajak berundian kau nin, tak mampan. Maka diajak musyawarah lai. Hai Muhammad, kok dicaliak umat ini lah. Nama tu lah berselisih banyak sah. Nah, dek kerana pemimpinnya lah dua aliran. Nah, satu aliran menyembah patung. Ya. Nah, kedua aliran menyembah Tuhan. Nah, ini dah betul dah. Kita buat sepakai kita sembah Tuhan yang kau dulu gak 6 bulan. Nah, sudah tu bekoh kita sembahlah Tuhan nenek moyang awak kan 6 bulan. Tu kita caliak reaksi. Ya, nama nak ketujuh dek umat. Nah, pada waktu itu deh turun Jibril. Kata Jibril, "Qul, katakanlah oleh engkau hai Muhammad, la a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. Wala antum ma'biduna ma a'bud. Dan kamu tidak pula akan menyembah apa yang kami sembah. Nah, kami tidak akan menyembah yang kamu sembah. Maksudnya, karena yang kamu sembah dia tidak Tuhan. Dan Tuhan itu adalah Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Telah dipaham dulu dah. Kalau kita mengenal Tuhan, baca ayat Qul huwallahu ahad. Sebab kalau diceliak asbab nuzulnya tekah tujuh nak bertanya orang musyrik dia ke Nabi. Ya Tuhan dia Muhammad. Tuhan kami dah jalan dari Ameh, Perak, buat bantu Dun dari tapuang dan roti kami bek, kami sembah. Nah Tuhan kau ni tekah turunlah Qul huwallahu ahad. Dululah di surah tu dina. Kemudian tambah sudah tu wala ana abidum ma abattum. Dan aku tidak beribadat sebagai kamu beribadat. Kalau ibadat orang itu dia pakai kuasa enggak? Tak kepatuan. Ya. Kalau ibadat Nabi Muhammad salat, dia berdoa,
berzikir dan sebagainya. Nah, untuk tu kalau dalam masalah ko kan tak beda, tak ada toleransi dah. Agamamu bak joka, agama kami bak kami. Aku satu prinsip daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk tu. Nah, sampai ke orang nak dia letak kau, awak letak tu lah. Nah, itulah salah nah. Jangan ditiru-tiru ibadat orang nan musyrik tadi. Ya, itu di dalam segi keyakinan dan akidah. Kemudian dalam segi ibadah, anan paling penting ibadah Nabi wa salat. Ya, sebelum lo mati tujuan lo usiana salat, as-salah, as-salah, as-salah. Jam ditinggal salat, dirikan salat, jam ditinggalkan salat, sempurnakan salat, itu maka. Nah, di dalam hadis Nabi akhirnya as-salatu imaduddin. Salat itu adalah tiang agama. Man tarakaha faqad hadamaddin. Siapa orang yang meninggalkan agama berarti nyolah meruntuh agama. Wa man aqamaha faqad aqamatin. Siapa orang yang mendirikan salat sesungguhnya nyolah telah membangun agama. Nah, itu yang pertama sekali. Nah, salat, sempurnakan salat. Kalau kita laki-laki, supaya sempurnakan salat tadi, kemudian turut sunnah Rasul yaitu berjamaah. Nah, cara salat jamaah tadi kita pelajari nanti. Kalau salat jamaah orang laki-laki di masjid atau surau. Nah, lewat salat jamaah, kemudian sesudah itu ditambah jo salat sunat. Nah, itu adalah sunnah Rasul. Kalau kita yo cinta kepada Rasul, tolong hidupkan sunnah tu. Ini sangat awak nama gini ke? Sangat rusuh awak tak? Kita lihat masjid, kita lihat surau, tinggal betul awak sembahyang. Nah, kemudian baacaranya dia awak lain untuk menghidupkan sunnah salat berjamaah tadi. Itu nak kita fikir. Ya. Kalau ada basurau, tak ada imam, baacara awak memberi imam tadi deh. Memberi imam dia maksudnya dilatih. Ya tu dia untuk keluarga awak yang bisa dilatih nak. Latih keluarga awak tadi. Nah, kemudian ditonggoknya jadi imam sinan. Nah, kemudian diagihnya kebutuhannya. Disuruh asalnya jadi imam, dia ada agih kebutuhan itu tidak ada nemuah lah. Nah, ikut Allah Ta'ala benar menyuruhan. Ya, hendaklah ada dari satu kelompok tadi deh. Awak kelompok terkojaya. Nah, hendaklah ada sebahagiannya pergi ke negeri lain. Gunanya untuk liyatafaqahu fiddin, untuk mendalami ajar agama. Wa salat yang sempurna, wa nan puasa yang sempurna, wa suci yang sempurna, wa wudu yang sempurna. Kemudian mereka pulang. Apa guna lemunya deh? Disyukuri nikmat yang telah diberikan kepada anak cucu awak deh, kemanapun awak deh. Nah, kita berguna, kita hidupkanlah sunnah jo ulama tadi deh. Jo orang lah tahu tadi deh. Itu salah satu cara mencintai Rasul. Kemudian untuk diri awak sendiri. Awak yakin ya dan berharap kepada Allah Subhanahu wa taala kita berada dalam
surga di akhir perjalanan awak. Nah, kira-kira perbakalan awak ana dulu. Nah, itu harus kita pikir. Nah, Nabi awak membuat cara dibuat dan Nabi awak, yaitu setelah sampurna salat fardu yang 5 waktu tadi disuruh ada Nabi awak salat nama salat rawatib. Aku sunnah Nabi. Adona nampak sebelum zuhur, sampai pada kemudian zuhur, 2 sebelum asar, 2 sesudah maghrib, 2 sesudah isya, 2 sebelum subuh. Nah, kok yola kita mencintai Rasulullah, hidupkan tu. Nah, apa iddahnya itu di kecil Nabi awak? Orang-orang yang ingin mendapat bangunan yang mewah nanti dalam surga, dirikanlah 2 balih rakaat. Mana 2 balih? Tadi 2 rakaat sebelum zuhur, sekurang 2 rakaat pada kemudian zuhur, 2 rakaat pada sebelum asar, 2 rakaat pada kemudian maghrib, 2 rakaat sesudah isya, 2 rakaat sebelum subuh. Nah, diistimewakan pula dek Nabi awak 2 rakaat sebelum subuh deh. Nah, awak ingin kaya nak? Ya. Kekayaan nan itu ingini. Tapi kita nilai sekian miliar, sekian itu nak nen. Nah, kemudian kita nilai dunia dan isi dunia berapa triliun kira-kira deh. Dunia jo isi dunia kah? Nah, kecik Nabi awak si orang nak mengarajokan salat fajar 2 rakaat atau salat subuh sebelum subuh 2 rakaat lebih baik dari dunia dan isi dunia. Nilainya karajo wak nan 2 rakaat deh. Berapa kira-kira masa nak kita buatnya deh? Tak sampai ke 5 minit dah tak? Nah, berapa minit nak dapat wak memiliki suat? Lebih dari dunia dan isi dunia nilainya. Nah, malih jawab dah deh. Yang pertama sekali awak menanamkan cinta awak kepada Nabi, kemudian mendapat keuntungan pula. Nah, itu mencintai Nabi dengan mengajarkan sunnah pihak dia. Oh, banyak yang lain. Nah, kalau bisa awak mai wiridkan, awak lagi nana jam ampek ke? Kan tak banyak kegiatan dari nak. Sudah awak salat maghrib, salat kalau sekiranya laya 8 waktu sudah orang azan, imam belum tiba lagi, ada kesempatan membuat salat 2 rakaat yang ringan. Boleh dibuat sebelum maghrib. Lagi sunat yang ringan. Nah, antara 2 azan salat dan Nabi awak. Dua azan pertama dan kedua kamat. Sebelum azan dan kamat dia ada kesempatan untuk membuat salat 2 rakaat, dirikanlah. Nah, itu sunnahnya. Nah, tapi tidak ditakiti. Dan ditakiti nama tadi. Nah, kemudian satu kitalah melaksanakan salat maghrib. Kemudian salat rawatib maghrib 2 rakaat. Sudah tu lain. Adalah anjuran Nabi awak. Tapi tidak ditakiti dah. Ya, bagi orang yang menghendaki. Namanya salat awabin.
Dah babek salat awabin. Sekurang salat awabin di 2 rakaat. 2 rakaat. Banyaknya 6 rakaat. Di waktunya sudah salat rawatib maghrib. Jam mau taluh. Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca doa sembahyang sunat. Nah, sudah salat sunat maghrib sunat. Doa setelah salat sunat. Dulunya jada guru awak mari terkenal ada Allahumma ahyini bi sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kita Allahumma ahyini bil kitabi wa sunnati. Hidupkanlah kami ya Allah, hidupkanlah aku ya Allah menurut kitabmu Al-Quran, menurut ajaran kitabmu Al-Quran dan sunnah Rasulmu ya Allah. Ya, wa tawaffani bil imani wa taubati, dan wafatkanlah kami dalam keadaan iman dan taubat. Wah banyak dosa dah. Barangkali sembahyang wak nak sempurna, barangkali lidah wak nak kemari kepai. Sebelum mati, sebelum angok diambuhkan dengan ambuh penghabisan, supaya kita tobat. Kemudian kita baik salat awabin. Salat awabin dia sekurang 2 rakaat. Kalau caranya dalam fikih besar, dibaca ayatnya kullu lahad 6 kali. Sudah itu ditambah qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ketutup rakaatnya. Sudah itu berkah dibacalah nyajalah doa dan Nabi awak. Allahumma inni astaudika imani fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati fahfizhu alayya innaka ala kulli syai'in qadir. Itu bisa dipelajari di dalam salat lengkap dan. Sudah itu berkah. Kalau bisa juga beribadat, baca Al-Quran, atau membaca ilmu, dicatat kini ya, dan kejiwa tentang satu, baca. Nanti kalau lebih bisa guru-guru awak membuat teknya pelajaran-pelajaran yang untuk pelajari. Semuanya dalam akidah, apa pelajarannya? Dalam segi ibadah, apa pelajarannya? Dalam segi akhlak, apa pelajarannya? Kedibek nanti kok lagi setuju awak majlis taklim. Jadi lo deh. Jadi dan kesimpulannya, marilah kita mencintai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama dengan memperbanyak baca salawat. Arti salawat ni lentu deh. Di doa Nabi awak supaya Nabi awak diberi rahmat dan karunia yang sebanyak-banyaknya oleh Allah. Tujuan harapan awak karena nak memberi syafaat nanti di akhiratnya Nabi awak. Menurut keterangan Nabi awak, so katua bertimbang dosa palo kan. Lo tagak di muka tu nah. Macam lihat umat lah. Dia nak diselesai mat dulu lah. Si A bin si A. Anak diperiksa dulu. Salat. Awalu ma yuhasibun nas yaumal qiyamah salat. Kemudian diimbau dari Tuhan malaikat. Malaikat. Bagi kira salat jano nak jano kah? Sempurna atau tak? Sempurna ya Allah. Lah sempurna le dina. Lain ada timbang nak ada pertong dana.
Nah, tapi salat yang sempurna. Jangan di jangan berkah ada le salat kan namanya salat yang sempurna. Nah, salat yang sempurna. Ya Tuhan, aqimis sholata innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Nah, dirikanlah salat, sesungguhnya salat itu mencegah orang yang salat diri pada perbuatan keji dan mungkar. Nak kabagunjiang orang nak salat diri. Nak kapaduto orang nak salat diri. Itu untuk ada wak ni, untuk masyad diri wak ni. Ya. Nak. Dulu ada undang-undang hakim islah, kan dalam catat melaksanakan salat tapi dengan rukun syaratnya, adabnya, ketakwaannya, kekhusukannya. Jadi sebagai penutup, marilah kita sama-sama berniat supaya kita mencintai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk mencintai Nabi, hidupkanlah sunnah-sunnah beliau. Banyak sunnah beliau. Murah sedoh. Tu kali dia lupa orang. Membaca bismillah sebelum mengerajakan sesuatu. Dah sudah wak mengerajakan sesuatu di baca alhamdulillah tu sunnah tu dia. Dah kita dia mari. Nandang dah. Ya. Nya kalau nya dah lazim istiqamah wak. Jadi untuk mengamalkan sunnah Nabi kah pelajarilah. Lebih-lebih dalam masalah salat jadi banyak nah. Umpamanya di dalam mengatasi ekonomi. Diajarkan Nabi awak salat duha. Biasa orang yang salat duha 4 rakaat indak kadipicikkan rezekinya dah. Tak merasa sulit, tak merasa nya di dalam masalah rezeki dah. Walaupun sekenek tapi hati lapang. Banyak sunnah-sunnah Rasul di nan kita amalkan, kita pelajari. Di mana kita pelajari tu deh. Le bisa awak dapat saya melaksanakan tu dia dengan sempurna deh. Tak bisa. Akhirnya Nabi wa taraktu fikum amraini. Dah dia tinggal 2 pusaka untuk kalian nah. Berpegang teguhlah jonan 2 tadi deh. Mana? Al-Quran dan sunnah. Kalau guru-guru wak menambah je lain ulama. Di 3 pusaka yang ditinggalkan dari Nabi kita. Kitabullah, sunnah Rasul, ulama. Kalau kita lain betul-betul mencintai Nabi, tolonglah cintai Al-Quran. Cintailah sunnah. Cintailah ulama. Baca mencintai, baca kitab dia, pelajari, pahami dan pelajari sunnah. Kena baca wak ke beramal. Kemudian cintailah ulama kerana ulama nak mengetahui kitab dan sunnah tadi. Jadi untuk itu mari kita tutup dengan baca doa Nabi ajar ada guru awak malam memperingati Maulud. Jangan terkenanya. Hasbi Rabbi Jalallah. Mas Bu? Hasbi Rabbi Jalallah. Ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu. Sebut semua-semua.
Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu. Itu 3 kali. Nah, hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu. Itulah 3 kali baca la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu apa tu? Itu sudah ngaji, baca. Atau sudah sembahyang, baca. Kemudian tu pahami. Hayati. Itu dalam kajian suanan. Jadi, cukupkan demikian. Banyak maaf. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.